Hihi khuathar nih kan nu kan pa kan pi kan pu an thih tikah hika te hin har le fe tein mithi chungkhar zong nih thla nih kum khat ah voi khat maw an thlawhpiak hna. An sersiam cun kan Hakha khuathar mino zong nih kum fate an tharchuahmi an hmuh ko nain hihi kan cozah nih maw ho nih maw hi thil an vun tuah tikah hin a thil le thup bak in an tuah i kan auchozi hnu zong theihternak um lo cawng sa ci zong theihtermi um lo i hi tikah anmah nawl le zan ṭimi hi bantuk thil an tuahmi hi tapung rianṭuan a si damiah rianṭuan bantuk a si ti kha keimah nih ka hmuh ning zong a si. Cun mipi a thimi chungkhar ca zong ah siseh khuami kan ca zong ah hi lungfah awk ngaingai a si. Khua thar nu le pa a hme in a ngan in lung a fimmi paohpaoh nih cun kan ngaih a chia kan lung a fak dih nihin i an kan tuahtomi hi thih hlan lo ah philh awk ah a fawi te mi thil si lo. Hman thawngpang zong um lo, thlan ṭhial u ti zong um lo i thlan hmun hi kan herh cang lai timi zong chimhrelmi pakhat hmanh um lo. Keimah ka pumpak a ne cun hi ka ruah ning ahcun mai hi thlan an hrawh le hi bantuk thil kan vun ton tikah hin cozah zong nih hmailei ah hi bantuk kan ton ti nak hnga lo le hi vialte a thlan a tang rihmi zong hi hman an duh si ahcun cu ṭin tein thawng kan thanh hna selaw kan theihter hna selaw cu hnuah anmah he hni hna ṭha tein kan tuah hna selaw mipi he lungkhat te le lungtling te tuah hnu lawng ah hmailei ah rian kan ṭuan piak hna seh. Cun hi bantuk anmah nawl hi bantuk thil an tuah lengmang sen mipi ca buaibainak a chuak i mipi lungfahnak a chuak tawn ti kha hun chim duhmi a si. Mah thlan an hlai timi kum 50 a liam ciami kum 50 kum 60 kan i pawl an chuahmi kan chuak lo i mah kha nihin ni lawng nizan zarhpi ni lawng ah khan thlan ni khat ni ah khan thaizing i thlan hlai si lai. Anmah upa pawl nih an timhpiakmi khan cun thlan hlei sarih an ti asinain nihin ah bia kan vun theih lengmang ti khan cun thlan 20 cung paoh cu si lai an ti. I an rak hlai lai zong ah hin thlan lung tete hi Laimi cu kan rak bun i min khan dih um i thlan lung tete khan rak phoih in an rak ṭhial rua an ngaihchiat biknak cu atu hin thlan hi ruah dampi an kawl tikah khan vai a zapi rumro khan an thlan zong hi ruak le luh khi a ruh zong hi aa hmu dih lomi tampi i upa nih khan cun thlan hlei sarih lawng an ti nain thlan 20 cung hrawng a si. Cun nihin ni ah khan cun vai thawngthanh lo khan zan an rak hram thawk ahhin zan nazi 11 in setci nih hin a rak thi te rak tuan an ti. I nihin ni lawng ah inn le thlam tete an hun sak hnu lawng khan khuathar nih khan kan theih te khan zapi te kan ngaihchia ngai te ko. Cunglei nih an kan fial tenda ca cun na khan an ti tikah khan khuathar zapi thei lomi kan tampi kan nu kan pa zong le mino zong nih hin chim caan an ngei ve te lai. An thil tuah ning cu an hmaan lo an ngaihchia ngai te ko hna. မနေ့ကပဲတည်တာ ။အော်မနေ့ကပဲတည်တာ အဲ ။အော်ဒီဟာနေပြီးတော့အခုနေပြီးတော့ဒါဖြတ်တာကိုဘယ်သူမှမသိဘူးပေါ့ မသိဘူးမသိဘူး ။အော်ဒါဆိုကပအနေနဲ့နေပြီးတော့ဒီလိုဖြတ်တဲ့ဟာကိုဘယ်လိုစိတ်ထဲမှာခံစားရလဲ ခံစားရတော့မတော်တော်ခံစားတယ် ဘယ်လိုခံစားရလဲ မတွေ့တဲ့အတွက်အခုတည်းဆာလိုလည်းမတွေ့ရသေးဘူးနော်အဲဆာလိုမတွေ့တဲ့ခါကျတော့တော်တော်ခံစားခံစားရတာပေါ့မခံစားတော့မိဘတွေပဲ ။အော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ပြီနော် ဟုတ်ကဲ့ မိဘတွေပဲဖြစ်တဲ့အတွက်တော်တော်ခံစားတယ် အော်ဟုတ်။ ပြိုးရေးကိုဝါဥဖြစ်စေဓာတ်မြေဩဇာများဖြစ်စေအမျိုးမျိုးကူညီရမယ်ဆိုဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုအများကြီးနှောက်ပိုးခဲ့တဲ့မဲဆန္ဒရှင်များဖြစ်ပါတယ်။သို့တော်လည်းဤကဲ့သို့မဲဆန္ဒရှင်များကိုညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့အတင်းအဓမ္မသူတို့ရဲ့တင်းချိုင်းနဲ့အယိုးအိုးတွေကိုညမှာဖြတ်လိုက်တော့အသားတခြားအယိုးတခြားအဝတ်တခြားနဲ့အားလုံးလွင့်တော့လူသားတန်ဖိုးကကျဆုံးသွားပါတယ်။မူလလူသားအခွင့်အရေးလုံးဝမရှိတော့ပါဘူး။ သူတို့အဖောဆိုတာလည်းဘယ်မှမသိအဖွားဆိုတာလည်းဘယ်မှမသိတူဆိုတာဘယ်မှမသိအယိုးကတခြားအသားကအသားတော့မရှိတော့အဝတ်ကတခြားသူတို့မျှော်ကိုခဲ့တဲ့ဒီဒီမိုကရေစီအောက်ချုပ်ရေးမှာသူတို့မဲထဲတဲ့ပုံကိုယ်တွေကသူတို့ကိုကြိုတင်ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့ညတင်းကြီးမှာတယိုတသေးဘိုးဘွားတွေကိုအားကိုးပြီးဘိုးဘွားတွေတယိုရှစ်ခိုးကတော့ခဲ့တဲ့တင်းချိုင်းနယ်မြေကြီးဟာအခုမျက်ရည်ပြင်ကြီးဖြစ်သွားပါတယ်။မျက်ရည်နေရာတကကြည့်လိုက်ပါ။ အားလုံးငိုကြွေးနေကြပါတယ်အားလုံးငိုကြွေးနေကြပါတယ်လူသားတိုင်းမိဘရှိတယ်အဖိုးအဖွားရှိတယ်အမျိုးဆိုတာရှိတယ်အခုသူတို့အမျိုးတွေအယိုးလုံးဝမရှိတော့ဘူးပျောက်ကုန်ပါပြီဒါချင်းတိုင်းရင်းသားအချင်းချင်းဒီလိုပြုတ်နေရမလားဒါခရိယန်တိုင်းပြည်ဖြစ်ပါတယ်ဆွေးနွေးပါလားညှိနှိုင်းပါလားကျမတို့မဲထဲတဲ့မဲဆန္ဒရှင်ဒီမိုကရေစီအလေးမထားဘဲနဲ့ချင်းလူမျိုးချင်းချင်းရက်ဆက်စွာဖြင့်ပြုတ်မူလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် Thlan i ṭhialnak ding kongah thlan pakhat ṭhialnak ding kongah mipi kan hlawh kan sangpal le kan thazaang a dihmi cang ko seh. Zeitluk in dah phaisa tiin thlan pakhat ṭhial hin i ṭhial a hau. Minung lungfahnak le ngaihchiatnak cu ko seh. Khatete zong kha na kan theih piak rua. Tlawm bik ah thlan pakhat ṭhial hin tangka in tingkul mah hrawnghrang hi a tlawm bik in kan timi si. Kan thazaang le kan i kan sangpal kan dihmi kan lungfahnak kha vialte tel lo in a chawva kan timi si caah hin a tang rihmi kan thlan si hna seh, hika zawn a tang rihmi kan thlan kong ah siseh, siseh, zei bantuk a rak phak hmanh ah hin a herh si le cu khuapi mino kan dir lai i kan ceih lai i cu bantuk cozah nih planning a ngeih cang zong ahcun kan duh si le kan amen hna lai, kan duh lo le cu kan kan khut lai timi zong kha hun chim ka duhmi si. Cozah nih hmunhma pekmi si lem lo in khan atu ah kanmah khuathar nih kan i phumnak te thlan hmun te kan ngei. Mah ka zawn ahcun kan hnu lei deuh ah Hika zawn kan thlan ṭhing ah lam chaklei cozah nih hmun kan cozah zung pawl hmun saknak ding caah khan ṭhial a herhmi tete kan ṭhialnak hna ah khan atu i kan thlan pawl kan putro pawl kan i fimnak te kha a dang te tete kha kan ngei ve. Thil cu cozah te cu a kan hruaitu an si, kan pale an si. Anmah nih tihin siseh an ti i cun khuapi he cun Mino he hnatlaknak kan ngeih khawh tawk i kan si ahcun hi zong hi ṭhial lo dingin kan timi kha a si lem lo i a herh si planning an ngei si ko si ahcun kha cu sa nih pe nih kan ti lai cu ca a rat ning siseh cun khuapi he a kan ton ning siseh kan biaruahnak nawl zong nih khan a ngaih te lai ti kha keimah lei i ka ruahnak cu si.